banget buat home cell squishy. Nggak tahu kenapa ya. So jadi daripada kelamaan, let's get started. Ini tuh aku ada di rumah aku dan aku mau ke home cell-nya, oke? Dan sekarang aku sudah ada di depan home cell-nya. Jadi ini rumah home cell-nya ya. Dia jualnya di kamarnya. Kita masuk aja ya. Silahkan kita masuk. Dan sini tuh home cell-nya, home cell Cat Kidston menjual squishy, slime, alat slime dan lain-lainnya. Jadi itu ada bagnya Cat Kidston. Aku ngambilnya pas di dalam aja ya. Ya, jadi aku ambil bag satu ya. Jadi sini tuh ada spatula, beli spatula yang gantung sini aja ya. Jadi aku ambil satu aja. Sini ada slime. Boleh dicoba slime-nya? Ini slime. Ini enggak? Ini kasih sekarang aku mau ke squishy. Boleh dipencet nggak ya? Ini slow banget. Tapi sudah jelek jadi nggak deh. Pendaban mau. Jadi aku taruh sini dulu ya. Oh, pumpkin. Aku beli ini aja deh. Ini yang replika ya Mbak Orange. Ini yang replika. Ya, lumayan slow. Enggak slow. Enggak deh. Melon dan oh my god. Pendaban lagi tapi enggak slow, enggak dah. Sekarang aku di bagian sini nih sama aja ya. Ini turtle ya Mbak. Ini turtle. Beliin aja deh. Wow, Mickey Mouse lucu banget nih, kayaknya sudah kayak. Ini yang replika ya atau yang common? Common. Yeay. Oh. Long hair. Ini tuh bagus banget warnanya. Biasanya bukan begini deh. Ini cuma satu ya produknya. Animals slow banget, mau ah. Oh wow, lucu banget, beli. Nggak slow tapi ini tuh soalnya banyak yang jual, tapi aku mau beli ini. Ini ada packagingnya nggak ya Mbak? Ada Mbak. Oke, super slow banget. Harganya juga enak. Wow, stoknya banyak banget ya Mbak. Cuma ada 4 aja, ini aku beli ini beda ya, ini emoji bukan Gudetama. Ini apa ya Mbak? Itu Gudetama juga dari Oke, beli semuanya. Ini apa ya Mbak? Itu license keys. Boleh dipencet kan Mbak? Boleh. Stoknya ada cuma 2 ya? Iya. Kesel banget. Oke. Ini boleh dipencet nggak sih? Nggak boleh Mbak. Oke, jadi aku beli ini aja. Ini karena jumbo. Penguin, oh my god. Ini kayaknya sih kelihatan slow, tapi aku mau beli. Merah putih bagus banget. Lucu banget, aku beli semuanya aja. Jadi di sini semua squishy-squishy-nya. Cuman sisa 3 aja nggak aku beli. Ambil package apa sih bagnya? Mau dimasuki. Jadi ini sudah aku plastiki berat banget dan penuh. Jadi ini Mbak ya. Oke, ya banyak banget ya. Loh, bagus banget pom-pomnya. Mereka masuki ke masuk ke slime aja. Twing twing twing. Totalnya 1 juta. Bagus banget. Kedua yang mana ya? Bagus loh. Ini sama yang ini. Ini pink. Jadi aku suka warna pink ya.
Oke, makasih ya Mbak. Ih, berat banget ya Mbak. Sama slime lagi.